күн, достар. Бүгін біз сіздермен бірге артық салмақтан арылғысы келіп жүрген адамдар үшін ең оңай реттеп ұсынбақпыз. Бүгін біз баршаңызға белгілі, барлығымызға пайдалы, ағзамызға өте пайдалы өнімдердің бірі көкөністерден салат дайындаймыз. Жаңа піскен көкөністер түрлі дәрумендерге бай болғандықтан, бұл адам ағзасына өте пайдалы, және сондай-ақ бұл көкөністерде калория өте аз болғандықтан, артық салмақтан арылуға тез көмегін тигізеді. Баршаңызға ас болсын.